Jrai New Free, bơni abih bang met wa ayŏng ƀuôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Mơnit anai kơmơi tŭ ƀiă mơnit mông ƀuôn sang Dega hăng tơlơi lăng kơ abih bang bruă hơdră. Laih dơ̆ng arăng hmâo iâu Yuan kơ tơlơi črông sai bruă kơ tơlơi keh găt tơlơi phiăn mơnuih. Yua dah rĭm thŭn, rĭm blan tơ ñu nao ký kết hăng anih čar tač rơngiao. Ñu lĕ abih bang ƀơi anih lŏn čar tơpơngư, hmâo lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi hơdip tơm tơ, tơm tơ laih. Ƀu hmâo pô hlơi kah phung pha djuai ôh. Yua anŭn arăng tơña kơ ñu kơ bruă kơ tơlơi keh găl tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng tơlơi pul mă bruă tui sem keh găl mơnuih hiư̆m pă lĕ ră anai, anŭn ñu lĕ mơi thực thi tôm klôm laih. Anŭn kơmơi hlâo kiăng yơh lĕ, blung hlâo mơi bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi, ƀing ih sem lăng kơ tơlơi mơi tă tăn, tơlơi yơh lĕ, hmâo rup, hmâo video. Tơdah mơi ruă ruê mă đôč, kơ ƀu hmâo hră video, ƀu hmâo biên bản ôh. Anŭn lu mơnuih tơlơi kơnuk kơna Yuan lĕ kơmơi lĕ ñu lĕ hiư̆m pă, bóp méo sự thật. Laih dơ̆ng xuyên tạc ñu lĕ kơmơi. Yua anŭn tơ mơi hmâo video, lĕ hmâo rup anai hiư̆m pă ñu mĭn, ñu lĕ thâo mơi ñu lĕ mơi xuyên tạc. Laih dơ̆ng ñu lĕ kơmơi lĕ hiư̆m pă. Nhẹ dạ cả tin. Yơh, tơlơi hmư̆ hiăp ñu. Anŭn anai mơi tơdah ñu pơhiăp kơmơi anŭn hiư̆m pă tơ ih ƀuh rup anai. Anŭn met wa ah, arăng iâu ñu họp ƀing Bộ Ngoại giao, ƀing pul mă bruă hăng tơlơi keh găl ƀing Yuan ñu. Hội đồng ñu nao pơ anih čar tač rơngiao. Anŭn hlâo kơmơi mơdah mơi bơni abih bang met wa ah, brơi sem lăng tơlơi video anai. Hiư̆m pă ñu ruai kơ pul Yuan. Laih hiư̆m ƀơi Yuan, Yuan lĕ ñu mơdĕč mơdar. Laih plư, laih tăp năng hră ñu lĕ ƀu mơi kiăng pơhiăp ƀơi anăp ƀu djăp ôh, laih dơ̆ng mơi či brơi hiăp ƀăng tơlơi hrăm ar, ĭt hrăm ar, brơi tŭm kơ hơi, kơ tơlơi ñu iâu pul mă bruă ƀuôn gum Liên Hợp Quốc. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh, ră anai lĕ ta ƀuh gleh yơh, kơ tơlơi ñu mơdĕč mơdar. Yua mơ̆ng blan anai lĕ thŭn anai lĕ, thŭn 2024 anai lĕ, ƀuh lăm sa thŭn anai hmâo tŭm wơ̆t arăng iâu kơ ñu mă bruă. Kơ lĕ 6 tháng đầu năm anai. Kơ tơlơi mơdah, lĕ tơlơi mơtă mơtăn, tơlơi keh găl, hăng tơlơi pul đe djuai đe mơnuih, laih dơ̆ng kơ pô phŭn pô lŏn, laih dơ̆ng wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t kơ tơlơi nhân quyền mơnuih hơdip lŏn čar Việt Nam. Anŭn wa, mơi brơi sem lăng bơni ƀuôn sang khăp ƀing. Từ đó thì mình cũng có những cái điều chỉnh để thực hiện tốt hơn công ước tại Việt Nam. Thì cuối cùng thì thay mặt cho đoàn Việt Nam, tôi xin cảm ơn ông Sani đã rất là chỉ đạo lãnh đạo cái phiên họp mà thành công. Cảm ơn tất cả các thành viên của ủy ban, các quý vị cũng đã rất thẳng thắn chia sẻ những ý kiến của mình và cũng mong là tiếp tục có những cái trao đổi trong thời gian tới. Xin cảm ơn tất cả đội ngũ phiên dịch và tất cả quý vị. Xin chân thành cảm ơn. Thank you, sir, head of delegation. I'll try to be brief with the Và tôi cũng có một số các cái kết thúc do thời gian hạn chế thì xin cảm ơn tất cả quý vị cũng như nỗ lực của quý vị đã hiểu. Và chúng ta cũng, tất nhiên là chúng ta cũng có để tránh cái vấn đề, để tránh hiểu nhầm, tôi nghĩ là cái câu hỏi bổ sung cuối cùng không có nghĩa là chúng tôi muốn là phải làm rõ cái gì cả. Đây là chúng ta chỉ muốn bổ sung vào, chúng ta sẽ tránh làm sao để tránh có sự hiểu nhầm. Và tất nhiên là phía đoàn Việt Nam sẽ có cái thời gian để có những cái câu phản hồi bằng văn bản. Tôi nghĩ đây là một phiên đối thoại rất là mang tính xây dựng và chúng ta đã đi trải qua rồi, và chúng ta có nhìn thấy rất nhiều các cái chuyên gia, và chúng ta cũng nhìn thấy là những nỗ lực của Việt Nam, bối cảnh lịch sử Việt Nam trong việc nỗ lực đấu tranh giành độc lập. Và chúng tôi cũng nhìn thấy là một số các chuyên gia cũng nêu rằng là đúng là tôi phải khẳng định rằng là chúng tôi không ở đây để đánh giá về tình hình chính trị của một quốc gia, thể chế chính trị của quốc gia, mà chúng tôi chỉ tập trung vào đánh giá các quyền được công nhận và được quy định trong công ước mà thôi. Anŭn tơlơi ta ƀuh, sơkai sini lĕ kơ abih bang bruă mơi dŏ ƀơi anai lĕ mơi đánh giá pô dih pô anai ôh. Laih dơ̆ng mơi dŏ anŭk anai lĕ mơi kiăng mă bruă hăng tơlơi keh găl tơlơi phiăn kơ phung djuai mơnuih ñu lĕ. Yua dah hơget lĕ ñu ră anai lĕ, yua dah lu mơnuih lŏn čar Việt Nam rĭm thŭn rĭm blan ñu nao mơdah lĕ ñu rơngai laih. Laih dơ̆ng ƀu hmâo anăm hmư̆. Tăp năng ñu lĕ ƀing Liên Hợp Quốc laih hmư̆ thông tin bịa đặt xuyên tạc ñu lĕ. Ƀu hmâo ôh hmư̆ thông tin tơ ñu. Yua anŭn sơkai sini lĕ abih bang bruă kơmơi lĕ dŏ ƀơi anai ƀu djơ̆ lăng lŏn čar pô dih ƀôdah pô anai ôh. Mơi kơnơ̆ng dŏ mă bruă laih nao hăng tơlơi keh găl hmâo arăng tŭ laih. Anŭn ƀă sem lăng tơ. Tôi nghĩ rằng chúng tôi cũng thực hiện tất cả những cái phiên đánh giá về việc thực hiện của các quốc gia khác nhau và tất cả Chúng ta cũng hiểu rằng là một trong những cái nền tảng cơ bản của pháp luật trong nước chính là hiến pháp. Và tôi nghĩ rằng là cái đối thoại này chúng ta đã trao đổi rất nhiều cái khía cạnh khác nhau, và Việt Nam cũng đã đi theo đúng hướng, đã có những sáng kiến về cải cách pháp lý và liên quan đến vấn đề về bình đẳng giới, người chưa thành niên, người chưa thành niên, và vấn đề về bình đẳng giới, mua bán người, việc công nhận về các cái dân tộc thiểu số. Và chúng tôi hiểu rằng là khoản 2 điều 14 của hiến pháp không phải để hạn Ƀuh yơh. Khoản 2 điều 14 kơ tơlơi ră ruai kơ bruă pul Yuan tơ ñu ứng xử kơ bruă ƀôn sang. Laih dơ̆ng lu hơdră pơkŏn ñu áp đặt tơlơi luật ñu, ñu ƀu djơ̆ thực thi kiăng tơlơi phiăn ôh, ñu thực thi kiăng tơlơi kơ ñu kiăng. Yua anŭn hơnai lĕ arăng tơ ră ruai, ră ruai hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ anŭn lu mơta kơ ñu tránh. Yua mơ̆ hră anai lĕ yua hơget lĕ, ñu huĭ pơmă, ñu iâu điều khuyến nghị 49, kơ tơlơi khuyến nghị anai lĕ ñu ƀu tŭ ư ôh, mơ̆ng anŭn luật nhân quyền, luật tôn giáo, lĕ luật đất đai, luật người bản địa. Arăng kiăng pih lĕ luật 117, laih dơ̆ng luật sa tơ̆ng hiư̆m pă, 331. Tơlơi phiăn anai yơh ñu áp đặt mă ană ƀôn sang Đêga ta, lĕ lu mơnuih mơkŏn dơ̆ng kơ ñu dưm tơlơi soh. Anŭn ñu lĕ tơdah arăng tơña hiư̆m pă ƀing mă ƀơi anai. Tơlơi pơhiăp tơ ñu, ñu lĕ mơi mă ƀơi anai lĕ ƀu djơ̆ mơi mă soh tơlơi phiăn, mơi mă pơkŏn anai mơi soh tơlơi phiăn hiến pháp Việt Nam kơ Việt Nam. Anŭn ñu lĕ. Pơ soh tơlơi phiăn luật ñu đề ra pih păng prăk ñu thâo plih tơlơi phiăn. Trao đổi luật anai lĕ hiư̆m pă ñu thông qua luật quốc tế mơ̆, ƀu mơ̆ ôh ñu thông qua trong nội bộ kơ ñu đảng tơ ñu, đảng cộng sản tơ ñu pô, ñu mă luật ñu đei thực thi áp đặt dân, lĕ tơ bắt bớ dân. Dua lu mơta kơ tơlơi ñu ngă anai mơ̆n wă. Yua anŭn arăng tơ tơña kơ bruă anai. Anŭn rơkâo ih sem lăng tơ̆ng kơ bruă anai. Chế quyền của người dân mà chỉ là hạn chế quyền của cơ quan nhà nước mà thôi. Và tôi nghĩ rằng đây là, tôi thấy rằng là các cái thành viên ủy ban cũng đưa ra rất nhiều các cái câu hỏi, và tất nhiên tôi cũng dựa trên những cái phản hồi của Việt Nam và để chúng tôi sẽ có những cái thông tin cụ thể. Tôi nghĩ rằng là có thực tế đối với chúng tôi là bởi chúng tôi khi mà tiếp nhận các thông tin từ nhiều nguồn thì có thể chúng tôi không hiểu rõ, không hiểu rõ, cho nên chúng tôi mới đặt ra câu hỏi thì cũng mong cái sự thông cảm từ phía đoàn cái liên quan tới những cái quan ngại của Tất nhiên là tôi phải nói rằng là khi để ủy ban đưa ra các khuyến nghị tại phiên họp này, chúng tôi cũng phải mong nhận được các cái thông tin phản hồi từ phía quý vị. Tôi tất nhiên là quý vị cũng thông cảm cho, bởi vì là phía Việt Nam nộp cái báo cáo định kỳ này nó tương đối muộn so với kỳ hạn, do vậy rất có nhiều thông tin mà ủy ban cũng như chúng tôi, các thành viên ủy ban muốn biết, do vậy nó xảy ra nhiều cái câu hỏi, chẳng hạn như là vấn đề liên quan đến án tử hình và những cái vấn đề chúng tôi hiểu rằng là liên quan vấn đề án tử hình thì Việt Nam cũng đang đi theo cái hướng cụ thể đó. Tất nhiên là chúng tôi cũng thấy rằng là trong công ước cũng quy định. Yua anŭn tơlơi hơdră kơ pih păng phung djuai Việt Nam kơ tơlơi ră ruai, kơ tơlơi hơdră luật tơlơi phiăn ñu. Hiư̆m pă áp đặt kơ tơlơi án tử hình, laih dơ̆ng án tử hình hiư̆m pă ñu mă bruă hăng ană ƀôn sang. Rĭ yua dah lŏn čar Việt Nam lu mơnuih Yuan čô iâu chết oan với Đảng Cộng sản lợi dụng cái luật pháp kơ áp đặt với dân. Anŭn tơlơi luật pháp áp đặt với dân hiư̆m pă kơ ană ƀôn sang, lơ̆m pơ kơ ană hiư̆m pă luật ƀing áp đặt. Tơlơi anŭn arăng tui tơña, duah tơña kơ bruă hăng tơlơi anai. Ih sem lăng mơ̆n wă. Là thế nào là tội nghiêm trọng nhất để có thể áp dụng tử hình thì tôi nghĩ rằng Việt Nam cũng đã có cái hướng đi của mình trong thời đấy. Tất nhiên là chúng tôi cũng thấy rằng là các cái thành viên của ủy ban cũng quan ngại liên quan vấn đề về tra tấn, về điều kiện giam giữ đối với những người, và cái điều này liệu nó có ảnh hưởng tới quyền tự do của những người khác hơn, những vấn đề liên quan tới vấn đề nhân quyền, các cái cơ sở, nhà tù Việt Nam ấy. Cơ sở điều trị về ma túy. Tôi nghĩ rằng là chúng ta đã trao đổi rất nhiều các cái nội dung khác nhau, kể cả liên quan đến một vấn đề về dân tộc thiểu số, và chúng tôi cũng nhận thấy rằng là chúng ta cũng nhắc nhở dân tộc thiểu số. Cũng có những cái vấn đề, và tôi nghĩ rằng là những vấn đề liên quan đến người mà từ chối tham gia nghĩa vụ quân sự thì đây là cũng vấn đề là Đi nghĩa vụ quân sự bắt buộc thì nó cũng xảy ra ở nhiều nước khác nhau. Và chúng tôi cũng nhìn thấy là liên quan đến vấn đề tự do an ninh mạng thì nó liên quan đến quyền về tự do thể hiện quan điểm và cách thức thực hiện. Yua anŭn abih bang bruă hơdră, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do an ninh mạng lĕ ñu cản trở abih bang. Laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn tự do về tôn giáo, tự do nhân quyền, ta ƀuh lŏm ta ñu thiếu sót kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, anŭn sơkai mă bruă pơdah anŭn lĕ kơ tơlơi yit lê. Čơni anai thâo abih bang bruă Việt Nam hiư̆m pă ñu kiăng trả lời biên bản, ƀôdah hiư̆m pă ñu yua hơget ñu tránh hĭ kơ luật bốn, ñu yua kiến nghị 49, ñu ƀu thực thi ôh. Hmâo nguyên nhân lý do mơ̆. Anŭn mơ̆n pă. Anŭn mơ̆ng anai hlâo abih mơ̆ng laih, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, hlâo čih mơi bơni ta ƀă anih ƀă blai. Sĭt nik mơi ruă ruai ka ƀu tŭm nŭm ôh, ayŏng adơi ƀuôn sang ah, kâo khăp pap tơ̆ng ih. Laih dơ̆ng hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah, laih dơ̆ng ih kơ̆t mơi mơhiăp. Ka ƀu tŭm nŭm ôh, ih ƀu hmư̆, ƀôdah mơi ruă ruai, rơkâo ih bình luận tơgŭ, čih hră tơgŭ, hmâo mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ. Laih dơ̆ng lŏm ta tŭ ih kơƀah, rơkâo abih bang met wa ih ƀuôn sang, ƀuh mơi kơƀah lĕ, rơkâo ih kah pha lŏm mơnuih thâo tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀuôn sang khăp ing tar ƀar lŏn ala.